Coj peb mus saib no seb lawv ua dab tsi no na. Cov npawg, nej ua dab tsi npawg? Ua dab tsi txav? No mas peb thi tas lawm, peb cov kwv tij npawg nyob ua ke no peb pom txwb nyob ua ke ua ntej thaum nyias vaj nyias tsev na. Kom mus txog vaj txog tsev tus thov tau hauj lwm ho mus ua hauj lwm lawm, tus tsis tau ho mus nyob tsev ua teb. No no mas yog no peb noj na. Hais koj tus tij laug koj hais, yog dab tsi mo? No es peb yuav siv qhov no na, qhov no xwb peb ua. Kwv, koj ua dab tsi kwv? Los koj ua dab tsi? Noj pob zeb. Noj pob zeb. Noj cov pob zeb no na. Noj pob zeb dais phom loj lauj. Kawm ob peb xyoo tas no, tej yuav mus tsev tsum tau noj ob peb lub pob zeb xab laj mam mus. Tso koj mloog. No peb pluag hmo no na. Peb tus phaj ej tseem yuav khau lub no coj los heev kawg. Lub ib ne, mais, J, lub ib ne. Koj mus nqa tseeb lub maj xeev no, mais. Koj kov no tus ntsej no kwv. Muab cov lawv hais cov neeg ntiaj teb mus mus kua hab. Ne, ib txhij no ne tsis tau ntawm no tiag. Nej sib ncaim, nej na, nej sib ncaim ces peb ua ib pluag ces nyob ntawm koj nram hav tus deb tus ze. Ntawm no ces yog peb tus ntias xeem na. Tag nrho cov no ces kuv yog tus lawv tus ntias xeem, tus me xeem tus no nyob tid tim no. Peb tuaj kawm ntawv ua ke no ces sib ncaim ces peb ua ib pluag hmo noj lom zem ua si tsam tag kis nyias mus nyias vaj nyias tsev tej tus. Tej tus mus tsis zoo ces ho tuag thiab. Tej tus mus zoo ces ho tau los loj thiab ces sawv daws haus cawv los. Caw nej sawv daws los tsev no yog peb zaum noj mov xwb, haus npias noj me ntsis xwb, zoo ib lub xwb. Li tau na, ua tsaug ntau. Nyob zoo na, ua ntej peb yuav noj mov no mas peb yuav thov giới thiệu ib tug tub hu ua Tam Xyooj no, txawm tsis muaj dab tsi los thov nws los quaj ib pluag peb sawv daws mloog na. Tus npawg tim no hu ua Tub Nraug Cuam na. Tuaj tuaj tus peb noj mov xav cas li. Nraug tsov tshaib. Tshaj os. Ces tshaj tim. Nyob zoo ib tsoom kwv tij phooj ywg sawv daws na. Hnub no yog hnub uas peb sawv daws tau los noj mov ua ke, uas tau ob xyoos uas peb nyob ua ke. Lub sij hawm no mas tsis hais tus loj tus yau tus nyob tus yau tus no peb koom na, tshuav chaw dav dav thiab, hnub no peb koom ua ke lom zem cov hnub tsis tau sib cij na. Ho peb cov kwv tij kwv npawg nyob no los tsis hais tus rog tus yuag los hmo no noj pluas mov tas mas tag kis mus vaj mus tsev mas tom qab no cov nrhiav tau hauj lwm los kom tau hauj lwm, ho cov mus ua liaj ua teb tau raws npab raws tes na. Nej ua nrhiav tau hauj lwm los mus ua ke na. Ho tus yuav nyob tawm ntawd tau lub sib nyiam sib xav na. Siv zog na. Tuaj peb sawv daws haus npias na, haus npias. Ua tsaug rau nej sawv daws cov npias. Ntim me coob. Pab Xis no ne, koj tsis hu yog? Peb sawv daws ces muaj npaum no leej xwb. Lub npe hu kuj no, phaum loj. Koom peb na, hmo no na. Cas ob tais no ib ua ib tais ne. Koj tsis yuav raws. Koj thiab. Peb cov no lam muaj poj niam tas no peb wb ob tug no wb tsis luag lawm. Lawv cov no kuv xav tias lawv tseem muaj poj niam wb thiab mas ntshe. Mas li laus mas. Li ntawd nej tsis tshua peb yog. Mas ntsia nej tsis tshua txwv, txwv dub tsis paub tias tus nres xeem. Tus nres xeem tim no. Anh ơi! Anh! Ua, mas hais anh tuaj nrog peb haus pas npias. Koj tsis tuaj peb sib cais. Tsam hnub mus tsev ho. Mas hais koj cas chim chim suab, nej nyob nej cem cem puas yog? Peb cem zog ho. Tus no yog peb tus nres xeem na. Peb nyob ntawm no tos peb muaj noj muaj haus no yeej muaj txog rau peb thiab. Cov kwv tij kwv npawg noj na, nyiam yam twg kuj tau noj na. Tus haus tsis tau meej ob ntig ces haus kom meej mam noj. Yog. Cas no na, tsis tshawb yom. Nrog peb noj hmo yom. Yog. Ntxim qab kawg li na kwv tij phooj ywg na. Tsis muaj rab diav li los? Nyob deb nyob ze los tuaj nrog peb koom na. Hais kom Eej tuaj nrog peb noj hmo, Eej. Hais dav, dav ya siab siab, dav nyob saum ntuj ib npawg. Muaj npias niam no haus xwb na. Kov maiv ib sab tes, kov maiv ib sab tes cev ntim rau yog hliv npias mas nej tsis haus npias los? Yog kawg mas yog neeg nej paub tias kuv laj khoob heev na. Tus ntses no yog tus hnub no kuv mus yuav na, tiam sis mas tus ua yog tus tim no, no saib nws ua puas qab. Qab kawg. Ntses no tus yuav mas tus no tiam sis tus ua tus tim no. Tus yuav tus ua. Yog, yog, yog. No xwb peb.